Kardom, ili running tikathar kini ada pabirta angton pen. BJP Langpher Mondol Committee atum pen pakalia Municipal Board ad hoc Committee atum aphan karchopon. Lason si Karbi Anglong District Constitution of Town Committee Rules 1954 Rules number 18 lapen Chapter 2 Clause 1 lapen 2 Arona Tengpen Election Pabai Pinpen Town Committee lapen Municipal Board along Chairman Vice Chairman lapen Ward Commissioner atumaphan Arpupen Juddet apit puthot Election Padolong Lea Prang Sai Pachiklem Thujia Phanpu Mathau Ponsi KAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum angbong Jingwai Jingsai Ponsi Ad hoc Committee Seng Ponlo Lapen Karbi Anglong angkang Town Committee lapen Municipal Board kido analong sesami bangphu ingbai ponsi semi kedeng mate oath taking ceremony sesami KPH tara lang solo peman pondo bangso phi pini aruni phai ner kebarni lakhakrisi langpheramisi constituency angkang wolongkomachi Municipal Board along Chairman Vice Chairman lapen Ward Commissioner atumaphan langpher Mandal Committee pen chapatir pi ponsi KACEM Madhuram Lekthi lapen BJP langpher Mandal Committee President Mahendra Lekthi langpher VDC Chairman Dorsi Tongpi pen chenglok langpher BJP klembang phi anparta langpher aratum chetong si Bokalia Municipal Board Chairman Hemsing Teron lapen alangli Ari Sangho atumaphan Karcho Jaimek Deng Pondo Bokalia Municipal Board Chairman Hemsing Teron setame kidam tang aporahut lang peraraphan ki claim kidam amo ki pechun longli kido anason tame alangli prab jinpen sayang deng ponsi un anki pachun ponchi aphat bor ipon popasi pherang ke thengno lamthi chipiklang po lapen ke tengsi netum Churubek nagi Karbi Anglong Autonomous Council CM Sir Dr. Tuliram Ronghang Sir alangli itu ladak nilitung langfer arlo Bukulia Municipal Board labangso Bukulia Municipal Board aphan kepacari ponji aphan pithot ad hoc committee pangda konpen kedamtang linia prang Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen alang itu han semi padeng pon pen nilitung langferarat alang itu han kangthum karnelo lapen ke karchu amai nilitung Bharatiya Janata Party asai hamlong biponiglo lapen ke alada nilitung Bharatiya Janata Party karjokorta tumdoan alang itu han hinjumi padi lapen ke karchu pon asai deng pon laso sai deng det pen nilitung puthot alang itu maphan amethang asai hem ate office along nilitung office pendangan keng men basi lang itu phan dang thonum lo lapen jalang itu phan mithang hoi paching ni pon lo asini arong piglo jene tum langfera lo kitame kaprek ahomosti asana khansi ile tum langfera lo ansasi kipaching thu pon je phan itu thot Municipal Board ad hoc committee pangda konpen ile tum lempon longko lapen ke langfera long ansase paching thu pon je phan sami ile tum bori pon longko Jenili kadugawe Karbi Anglong Autonomous Council CM Sar Penchenglok MP Omar Singh Kisosar Sar Vidya Singh Ingleng ke hai lapen Sar Dor Singh Ronghang ke hai lapen ke doan militum colleagues EMMC doan lapen ke council along Chairman Raju Kisosar lapen ke Deputy Chairman Obhijit Prosar alang litum phana menili hin pen suri akachuru pajirigo pen ke ladak pini na chetong non party president Penchenglok BDC Chairman dan BLCC Chairman dan itu Bharatiya Janata Party Klemra Pet dag langfer mondolo lo office bearer lo an alang litum tame la bangso asai long nang cerap nang ceto dum pena lang litum fan hijumi paji konten ansu se ke bangiani claim kita media fan hijumi paji konten ke pot nilin ben suri kachro paji kardo sir ningan ko na fan lo so do committee ke labang ke non marke puthekte lang cheklion sok ne jon sok sine ba che ningane silone labake moapor nangle lokote nangle tum artu nanti sir ward commissioner pa bat ponda dolo te ward pa bat lo sir yes nilitum dag lang fera long bangke population topik tape CC award long si bangsuri ke thom voters do bangsuri hinira haroner cap harot soksi ana lano voters do potsi nilitum non nangkele ji election jitu town committee election jong si dolo pulotangte
nilai tum la sorteng kan se water bank ke pabat pon ko non jeleba ni tum bangke ward commissioner people lo la pen ke bang hini bangke nominated ward commissioner people lo kadu kabe bangkre hini nilai tum dak bukulia municipal board of induction kuri pon asi ke bangia ni bangke litum dak bukulia municipal board lo bangke total 10 ward dopo la pen bahini nominated dopo la lamang Sir, power bang dok committee ta aprang teng se chelong ko. isivet lo lake power functioning ke isivet lo athe semike deng konstamia la thot otaking kutami ke cheng silo Karbi Anglong autonomous council lo ala litum hang pen council ACS officer atum ahin pen si simita padeng kon kasi ad hoc no ba elected no isivet lo la non ala litum aja kong abangke same category Sir, dang la dok committee town committee kipi bang chok che opposition party tum penangan kachisong se ta me dolo la sob tha pisi puis. laga lang tu malam lo position ka kam sila lo ke me ke claim lo nge jong nun ke lang tu makam lo ta lang litung ko pisi ke claim lang litung na chichi nang lang laga litung sarkara bichari ni ya teng ke ni tu claim pon lo se ala litung na opposition bagalang litung malam lo ani litung jong na mathai Sir, elong longi elong town committee elong ke la chairman se me la hai la member ke pon chok che party je lang ferarat ke nili ning sam tek alang litung ke non nili phanchot kalilo BJP along ke claim bang ku bang piso an first time launching hol pi non sitabe hamsing teron ke hai lo onita soy ke hai pi lo la kadalang litung team bangkre hini non hedong ka wai kon pustame madu ta oppose dun mawe la penke lami theta ninge dun mawe athe tu pi lo alang litung ke claim ke dam mesen la penke sob wigi miang se lo basi ke claim ke dam yo se mesen lo ko te muniti ke jom mun thai ke la bang kom to basi la hen no ili tum no na da ka bang ke piran ka chera ka chitu to pini ta nang litum theklong gi alang litum phan la an sining che the karchu mai long ta price suri hini bang suri ke thom ba muluk nang chi tom lo ni litum ke matro মণ্ডল অফিস বেয়ারার মোর্চা অফিস বেয়ারার সবটি কেন্দ্র অর্গানাইজেশনাল হেদি লাসো সিস্টেম পেনসেলা তোমার সু চজি পুসিতা লাসো কারজুলং পেন লাংফেরারা রাতমা বা আলাং তুম ভাল আনসি কাচিং হনলো পার্টি ভাল আনসি কাচিং হনলো আনু তিনটা মিথাং আহেম পেন বাং মাসি তিনি বাং সুরিকে থম বা কামুলু নাংচে তং নো পেন আলা তো ভান হিরজুনি party office pen da tame keng ben si ba lahelo itu bang ke unity bang ke langfer is always Kopil of with always peace and progress. Lagi tu pokai ta. Tardo. Lang birik thedong apam rong trok sera datum KAC education for long biring tikat harapan lang boy kipi. Pini arune pioneer kebarni ada popor sing hasana hawar lang birik thedong apam rong trok sera datum penching rom si pherang ke mai ingni pon pen KAC education for long biring tikat harapan lang boy kipi pon. Long lelam ki kedo koga patha kedam tang aruni phai phorni KAC education for long biring tikathar pherang ke mai long kaning ji aron kerodam de dat alam the ke jongpon kedo koga patha lang birik the dong apam rong trok sia ra tum ningkang sam sipen ajok puthot lamboi ki pidun thu Bangke itu pasar baju pu dirki bala itu long cerap rapet hason arat doan penili tum lama titi adi long lo kasi nilihin pen ki pudun dia bangke la pu helo je long bir inti ka thar ke hedong apam long ke pini penang bong ke du talong lelo la penang jak tanang jak lelo la pen ke du long le lu la pen ke nang li ajar le pusitame nang li chu ke dam tang press media hoi pen takali inot bahani phanke ke than tadu je court along sedam nangji lapan ke nang tomhan ke area ji puta langli nangi pudo setame nangli nang area setachok setame hada kalong li ke ni tengke dengli mathek nang pekpe lapan ke nili tungke hada ke NC sitanali panang pipe lapan ke nili tum la rong trok siara pen kanali pan pini press media hoi long kan sinali tomhan nang pachini dolo je hada ke long biring tiga thar pan ke nang pek mase nang pek pelo lagele nili tham dam bup setame nali panang pek mase nang pek lapen nangli phanang pudun ke la puhelo je nangli non halada la so farming ka khuli dam pe nangli ki pu press me along hada garara tum chi hok big lapen ane rong big neli tum ke claim dam pen pu nangli ki pu hala so lama bangke nili senang le phan nange pudun tulo je aning kapat do kalam si nangli than rong halada ke nangli ya aklong pen ke claim bang nangli phanang chi ne der nangli ta thek ceremony rasniti anta so se chet powerful enut education power munit
nang lige ke thek seraposi phau ke man Karbi Anglong atok anu nama school ke mesen nangji usomar ke thek ser nangji kiri ser nangji pukelang nangji abang pukenak klasi nang lita rasniti ke thek ser munit lo la se hadagara phangen nang lige than than e school sa ni nang wan pipo la pene nang tumhan usomar phan school nang wan piji ni nang tuhan master kam nang ni nang yon piji ulahai hai tan nang lige than than la so posi hadagara ratumke inu bahani nang lilong abi nang ke dudun lo la pen nili nang pudun thui bangke la pohelo je nang li phan poma munisi langberi thedong apam long nang li phan nang ke chak ma hala so bang ku long nang li chedamoy la pen hala so muni le long le nang li dudunoi thedong apam long bangke singasona long pen ke nang li phan ke pini pen nang pe ke thelo la ke nili ton long sok siarat pini cipak lang daglo la helo ni tum long sok siarat pen ka chedon alulo la pen ani ding kul kan sini tum la so pot ke tok ki bilo la pen nang li phanang puduni bangala hello je non nang li hada farming ki bidam det pen ke theng pi theng prang kaluk som si ong munak la pen forest department sar tum phanda ni li chuning ri diapo pet si acf sar tum phan la pen forest department IM atum phan anga ni li chuning ri lo press meet hoi pen je nang li tum rap jin pen theng pi sit dam lap nang ji la pen ang tut long ta nang tum sil mari dam ep nang ji kusi nilihin pen kenali ton ta chuning dilo la pen Karbi Anglong long autonomous council long ake thek nai ba te nili tum kaching hon nai Karbi Anglong arap pen CM Dr. Tuliram rong hang phangka nili nang phan na chuning dilo ne tum singason ke lutet ara tang se la sinang li nili tum phan an su se nang ker cerap dunji nang cetu dunji phan nang li phan ta nang chuning dilo la pen la son nilitum phan ar kanjet banang dong thibji amuni phan polutang tenang li nilitum press meet hoi pan rong tok tiarat singa sonarat tan nilitum nali phana kui bangke sar CM Dr. Tuliram rong hang phan ke la so phau phan ke prap jin pen alang li karkan apot nilitu bangke phau pen ar pu pasun tuk nang ji kusi alang li phan nilitum pini pen press meet long nang phan undak ro la pen alang li phan nilitum aku ipudo seta alam bang ke ulang ipupe sike onglo theng pi theng prang arbak tawar arwi ar eta dupik non la so theng pi ta bedelo ajulo ke theng pi kang hu anal lolong te theng pi abagan ke klem lake alang li pulo han ki tichot kalilo belati bugri sa perseven ethiblo ja parong non ta ethiblo pi thiblo ke isike onglang la sinon nilitum bangke la hai tanang thaglong lablo la pen Dokmoka Municipal Board Chairman Akimi Lapan Ward Commissioner atama phan karchopo. Piniaru ni pioneer cabinet Dokmoka Municipal Board asa hem hong jayalong ad hoc committee sengdet penapit Dokmoka Municipal Board ang kangalong Chairman Akimi James Teron Vice Chairman Rebecca TP Lapen Ward Commissioner Prahalat Timong Sarong Kitiso Biren Teron Hewali TP Rup Singh Tokbi Prabhat Teron Ananto Inghi Sugur Singh Teron atama phan archopon bangso karchopon amayelong KECM Lon Singh Teron Executive Officer Secretariat KEC Serlina Ingleng P Board Chairman Samuel Ronghang BJP Mahamaya Mandal Committee Maipu Mongol Singh Phangcho Kongchun Bang Dipok Iswar Giari VDC Chairman Rajesh Teron atumpen Chenglok Ongdung Dokmuka Municipal Board ang kangalong Claim Barim Kido Barim atum Chitong Ronsi archopon